Yang se basa di. Ayang se, ayang se student tong kok le bo bai basa na. Oro jaga ta yeta borok. Oro jamang tong. So we are expecting you. Juk phai tongo, bo RIMS o pori tongo, final year. Bo aro final year wngwi bo kiphilwi thangmani nokni. Aphuru borok jora bo saimaya bahai khe omo hai wngwi tongo. Haikhe hostel o tong twtwi borokni chamung bo kwrwi kha, nwngmung bo kwrwi kha. A jorao borok student union ni bisingtwi bubagra bai kok salai kha. Bubagra borokno chubana bagwi assurance rwkha. Haikhe bubagra borokni bagwi air ticket rok bebakno tiyar khlaiwi borokno rwi rwkha. Haikhe bubagrano kha bai khuk bai chwng guardian belai khe mane hambai yapharo boni chubachuni bagwi, boni aswk chini borok rokni bagwi aswk hamjakma borokni bwkhao tongmani bagwi hambai. Emne nini chwrai bisi bwswk rok wngkha? Ani chwrai bisi 4 aro pori tongmani. Norok bo dino khwnakha je obo hai gothona wngkha hwnwi? Chwng khwnamani khe 3 tarik chwng khwnakha, omo hai gothona wngwi tongo. Haikhe chwng wanai tongmani, bomotwi haikhe borokno tubui phainai, haikhe bahai khe tubui phainai, karon borok hostel ni bo kutulwi maya. Omo hai situation hamya. Security bai thang khe bo borok mane kasui bujago. Haikhe omoni bagwi chwng wanai tongmani. Phiya ba chwng borok bai TSF bai borok contact khaikha, chwng bo contact khaikha. Haikhe borok bubagra bai kok salaimani ulo bubagra chwngno kok rwkha je, "Ao ang initiative nai tongo, borokno tubui phainai, borokno security rwui airport o twlangwi thangnai, haikhe borokno kaham kwrwng kheno oro twi phainai," hwnwi. Aboni bagwi belai khe kha bai khuk bai bubagrano hambai. Nini para khe bro? Ani para khe Nandanagar, Don Bosco gana. Nini chwraini mung? Ani chwraini mung khe Lesi Chan Debbarma. Lesi Chan Debbarma na? Bo hai ma tongkha bubagrano tamo bo hambai rwnai bubagra? Bubagrano belai khe hambai yapharo, karon omo hai initiative namani bagwi belaino chwng mane chini kha bai khuk bai belaino chajakha. Tei bini dophani bagwi, bini borokni bagwi aswk hamjakma bo phunukmani bagwi chwng belai kheno hambai yapharo bono. Kakani mung? Ani mung khe Arindam Debbarma. Bwsajwkno lamsokna bagwi, mane nogo twlangna bagwi. Boroni phai? Ani bwsajwk Manipur ni phaio. Manipur, mane medical o pori tongwi RIMS o, MBBS taklai first year. Ani bwsajwk bumung Sibani Debbarma. Ang ani kami hwnkhe khe Raikanai para, Binon Kobra Raikanai. News rogo nukha, hwnkhe ani bwsabo khobor rwkha ano Manipur o bo hai mane burning choli tongo hwnwi, hwnkhe borok bo kisa tongnani kirijakha. Waisa phano chwrai phangsini bo kabo kakya kho, saichung tongwi mani, first ba kwtal manjagwi mani, hwnkhe ba tongnani osubida hwnwi eko tubunani mungko khaikha chwng, hwnkhe bubagra chwngno ticket khai rwkha, nangmani somoyo belai jan rwui, mane bubagra aswk jan rwui chwngno aswk somoino chwngno logi rwi rwmani belai bubagrano hambai, mane paiphlaiya, mane bo paiphlaiya hambai bono. Bubagra chwngno helpline khulugwi rwkha oboni bagwi nangmani somoyo. CM ने जो भी स्टांस लिया है, वो सीएम आपको ज्यादा अच्छा एक्सप्लेन करेगा। मुझे लगता है कि इस समय हमें शांति चाहिए, नॉन वायलेंस चाहिए और एक दूसरे से बात करना चाहिए। इस सिचुएशन में आम आदमी का घर जल रहा है, आम आदमी का चर्च और मंदिर जल रहा है, एक मिनिस्टर का गाड़ी को कुछ नहीं हुआ है। और इसके पीछे कौन है? पॉलिटिशियंस है। आप पॉलिटिशियंस से सवाल पूछिए और एक दूसरे को अटैक मत कीजिए। इसमें नुकसान कॉमन आदमी का हो रहा है, कॉमन फैमिलीज का हो रहा है और उन्हीं का नुकसान हो रहा है। आज ही एके मिश्रा से बात हुआ। He is rushing down to Manipur. उन्होंने मुझे सवेरे फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ, मणिपुर में सिचुएशन बहुत ख़राब है, मैं मणिपुर जा रहा हूँ। मणिपुर जाने के बाद मैं government of India को ब्रीफ करके आऊँगा, आप बुरा मत मानिए, मैं समझ सकता हूँ ये अर्जेंसी है, ठीक है, मैं और 4-5 दिन रुक जाऊँगा और 10 तारीख को मैं दिल्ली जा रहा हूँ। अमित शाह ने मुझे बुलाया है, मैं यही बात अमित शाह से भी बात करूँगा। कब आएगा, कोई डेट, तारीख? नहीं, उसने कहा कि मणिपुर वो आज ही गया है, वो शायद अभी लैंड करने वाला है मणिपुर में, और उसमें मणिपुर में 2-3 दिन शायद लगेगा उनको, उसके बाद वो यहाँ आएगा। उन्होंने खुद कहा, फोन करके खुद कहा है, उन्होंने माफी प्रकट किया। मैंने कहा दरकार नहीं है, मैं समझ सकता हूँ मणिपुर में सिचुएशन खराब है, ये अर्जेंट है सिचुएशन, और मैं अमित शाह से एनीवे 10 तारीख को मिल रहा हूँ, और उसके बाद इंटरलॉक्यूटर सिर्फ मुझसे भी नहीं मिलेगा, सीएम से भी मिलेगा, आईपीएफटी के लीडर से भी मिलेगा, समाजपति से भी मिलेगा और हमसे भी मिलेगा। मैंने अपने तरफ से ऑलमोस्ट 50 स्टूडेंट्स को फाइनेंस किया है अपने पॉकेट से कि वो आकर वो वापस त्रिपुरा लौट सके, क्योंकि मेरे खराब समय में बहुत तिपरासा मेरे संग खड़े थे। मेरा ड्यूटी बनता है कि जो लोग मणिपुर में अभी मुश्किल में है, कष्ट में है, क्योंकि वहाँ में वायलेंस बहुत ज़्यादा है, इसके लिए उनका पूरा प्लेन का टिकट का खर्चा मैंने दिया है। वो अभी पहुँच रहे, तो मुझे लगा कि हम और अपने वॉरियर्स के साथ उनको रिसीव करें और उनको बताएं, उनको एक बात दिखाना, कभी-कभी अपने लोगों को बताना भी पड़ता है कि मेरे खराब टाइम में वो मेरे साथ थे, तो उनके खराब टाइम में भी मुझे उनके साथ रहना चाहिए। This is my duty और मैं अपना ड्यूटी निभा रहा हूँ। मैं कोई गवर्नमेंट का हेल्प नहीं ले रहा हूँ, अपना पॉकेट से कर रहा हूँ, क्योंकि अपने लोगों को हेल्प करने के लिए आपको किसी से हेल्प का दरकार नहीं होता, आप खुद भी कर सकते हैं। आज कितने स्टूडेंट्स आ रहे हैं? हमारे तरफ से 50 स्टूडेंट्स प्लस आ रहे हैं और भी कम से कम 14-15 लोगों ने कांटेक्ट किया है, उनको भी 1-2 दिन में लाने का पूरा कोशिश करूंगा। I think government भी अब कुछ कर रहा है, क्योंकि हमने किया तो गवर्नमेंट भी अब कुछ कर रहा है हमारे बाद, तो ठीक है। अगर हमने कुछ किया और गवर्नमेंट ने उसके बाद कुछ किया, तो हमने भी गवर्नमेंट को मोटिवेट किया है अपने लोगों को वापस लाने के लिए। और बाकी जो भी रहेंगे, अगर वो कांटेक्ट करें तो? अगर उनको आना है तो मैं आने के लिए अपने तरफ से फुल करूँगा, क्योंकि कोरोना के टाइम भी मैंने हेल्प किया, इस बार भी मैं हेल्प करूँगा और ये मेरा ड्यूटी बनता है और मैं करूँगा। भगवान ने इतना क्षमता दिया है कि आप 50 क्या, 100 स्टूडेंट को भी ला दें, 150 स्टूडेंट को भी ला दें, तो मैं क्यों नहीं करूँगा? इलेक्शन के टाइम मेरे गरीब तिपरासा लोगों ने अपने पॉकेट से मुझे 200 रुपये, 500 रुपये, 1000 रुपये, 2000 रुपये दिया था, तो मैं क्या अपने लोगों के लिए 1 लाख, 2 लाख रुपए खर्चा नहीं कर सकता हूँ लाने के लिए? क्यों नहीं करूँगा? 100%। और मणिपुर में सर जो चल रहा है, वहाँ पे एसटी होने के लिए जो मांग हो रहा है, उसको आप कैसे सपोर्ट करते हैं? मैतेईज भी हमारे brothers and sisters हैं, कुकीज भी हमारे brothers and sisters हैं। मैं उनको बोलूँगा कि आप एक दूसरे से फाइट ना करके अपने मैतेई मिनिस्टर से पूछिए कि वो क्यों चुप बैठे हैं, अपने कुकी मिनिस्टर से पूछिए कि क्यों चुप बैठे हैं। आप एक आम आदमी को नहीं मारकर अपने एमएलए, अपने मिनिस्टर से पूछिए कि इस टाइम आप गवर्नमेंट में क्यों बैठे हैं और अपने लोगों के साथ क्यों नहीं खड़े हैं। मैं उनको ये बोलूंगा कि एक दूसरे के चर्च को और मंदिर को ना जलाकर अपने मंत्री से, अपने इलेक्टेड लीडर से ये सवाल पूछें कि आपका क्या पोजीशन है। और वहाँ के सीएम ने जो स्टैंड लिया। Manipur o MBBS second year porwi tongo. Hwnkhe borokno tini bubagra tubui phaimani bagwi chwng borokno lamsoknani bagwi oro nasinglai tongkha. Bisi bwswk rok wngkha nini chwrai pori tongwi mani Manipur hasteo? Tabo second year wngkha ta, 2 bosor wngkha. Nini chwrai bai kok da ma sakha no? Sakha. Bo bo hai rok hinwi sakha kok sakha? Bura to network to bondo, hwnkhe suru call khai mano, hwnkhe yang yang bom khitarjagwi tongo, hwnkhe hor nok khamma rok nuhini tongo, hwnkhe borok waisa phano omo hai rok manjakya khuba belai khe kirima chai tongkha ta. Hwnkhe miya horo baksa student sok paikha, hwnkhe borok teibo mane lerjakha ta. Chwngno le tamo hwnwi miya ni bisingo flight ongkho khaiya, tubui maya, hwnkhe kusu wngya, nasing di khwna si nokni flight hwnkhe ba hwnwi bono bandwi tongkha ta chwng borokno, haikhe khakchang rwi tongkha ta, hwnkhe bubagrano belai no hambai, chini bwsarokno tini chono pheraui tubui phaimani bagwi belai belai khe hambai bubagrano no bo. Nini chwraini mung khe? Ani bwsani mung khe Nil Johnson Koloi. Oro baki norokni rang khorsa phano nangyaui bubagra to haikhe twi phai tongkha. Chwng to tabuk jora twi rang ma riya kho. Flight ticket to bubagrano riwi tubui phaio hwnwi khwnao ta. Kok salaimani bisingo a jaga bomo hai situation rok wngwi tong? Security to tongo, hai phano borok aswk mane safe feel khaiya ta. Hwnkhe chamung nungmung rok short wngkha hostel o. Miyao to borok sudu dal bai mai. Hwnkhe borok je tongmani borokni aro totwi rok paijak tongmani abono hostel o borok pal khe songwi chalaikha miya horo khe. Hwnkhe tabuk tini ai to borok mai ma chalaiya hwnwi khwnao. Koita o sok painai ni khwna? Tabo 4ta ni age sok pai ano. Tini oro sabono nasingwi tong? Tini oro belai kheno hambai chini media person rokno. Ang tini oro phaima hwnkhe ani bwsajwk Manipuri RIMS College o BDS. Hwnkhe boni oro, bong oro kaisa Meitei tei o Kuki rokni jwngjal wngwi kaisa obo hai khe borok patimung pati tongmani bagwi tini chini bubagra tubumani, tubui help khaiwi chwng borok tini phaiwi phainani wng tongkha, phai tongo. Tei chwng tini oro chwngbo lamsogwi ani bwsano chwng lamsogwi phaikha. Aboni pore chwng thanai 3-4 tarikh o khobor manmani belai khe chini bwkha kosto ma tongkha. Tamoni bagwi hwnkhe bong oro belai khe situation hamya tei borok, borokni college o borok joto duty ri si security ri ma tongbai sio bong bwrwi rok college o. Oboni bagwi chwngbo bwkha kosto chini bwsa se obtwi hai khe masa ma nungya wngwi tongkha hwnkhe chwngbo obo belai khe kosto wngwi tini khe chwngno bubagra lang chwngno sajok help khaiwi bong oro net bo choliya help khaiwi tini omo hai khe chwngno chubaui chini bwsa bwtwi rokno chwng buma bupha bai malai rwmani bagwi belai khe bubagrano hambai tei paiphlai hambai. Bubagrani hamjakmung khe belai khe sai sabaiya, hamjakma bo kotor bini wngkha. Obo hai khe bubagra chwngno chubamani bagwi chwng tini mo hai jora kaham manwi bwsa bwtwi bai malainani wngkha. Ani sajwkni mung hwnkhe Rotika, taklai final year. Chini kami hwnkhe Lephunga. Bubagra to tabuk sak bo je mansak dophano mwthangna hwnwi chubai tongo, jesa mansak. Bo sak bo hamya. Bini bagwi nwng kok kwchangma. Aboni bagwi chwng hwnkhe chwng belai chwng bubagrani bagwi chwng fasting tongwi phano chwng surilaio chini bubagrani bagwi. Bubagra chwngno bini sakno rwui, bini langmano rwui aswk khe chwngno hamjakmani bagwi chwng mungsa khaimaya hai phano chwng bono surima bai khe chwng bono belai khe khabai khukbai hambai rwui chini bubagrano hamjakgo. Hai da. দাঁড়াও, দাঁড়াও, ওইদিকে দাঁড়া করে দিই। Face khlaiwi Manipur tabuk bo hai situation no bahai khe phaima kha norok tini Tripura o? Tabuk to, like, better no wngkha agini theke, And chwng, first of all, I want to thank our Bubagra heartily. We are very grateful and thankful to him because aswk, like, stressful situation ni chwngno aro safe and sound Tripura o sokphaima bagwi, we are very thankful to him, to my association. Bubagra no jotono hamjago, Bubagra ni jibo sori hamya, nini gana bwsai tongo, bini bagwi nwng tamo kok kwchanai? Like, ang omono kwchana muchungo je bo, like, kaham kwrwng khe wngthung, because bo tongwi no chwng amtwi hai. So, safe bo kaham healthy wngthung, amono ang sana muchungo. Nini bumung? Ani bumung Sulekha Reang. Nini para? Ani para Nepal Tila, Dholai, Tripura. Nwng bo institution pori tongo? Ang RIMS, Imphal o, ang BDS. Norok hai pornai rok to tongkha Manipur o tabuk se. Manipur o chini Tiprasa tei tongkho, tei kisa mane phaibai. Borok khe bom haini bagwi phaimaya. Karon mane, I guess borokni flight booking khaijak yang thangkhana. So, I guess something bagwi ang bo aswk kaham khe saimanya. I love you all. कर सकते हैं 5-6 दिन, no problem. वो अभी मणिपुर में है, ए के मिश्रा, अभी बात हुआ है, उसने कहा कि हमें थोड़ा Sir, one hug, one hug. One hug. God bless you. God bless you so much. God bless you. I love all of you all. Make us proud. Love you more, Bubagra. So blessed. One hug. Come, give me a tight hug. नहीं, आप लोग। यहाँ में there's something for you all to eat. I will go. I have some meeting. But I'm coming to RIMS. I'll come to Manipur. I'll come to Agriculture College. I'll meet all of you. ठीक है? Don't worry. Even if I am not there, I'm always there for you. ठीक है? God bless you. देखो, hug करने से ना कोई छोटा नहीं होता, दिल बड़ा होता है। जाओ, God bless you, God bless you. Bubagra को भी ट्रीट करें। अच्छा, इनका पेरेंट्स आ गए, पेरेंट्स को जाने दीजिए। वो इनका होगा, and then बोले। सजरा, इनके लिए कुछ खाने का पैकेट please. Book किया इनका और हमने इनका टिकट बुक किया और ये लोग स्पेशल फ्लाइट से नहीं आए। स्पेशल फ्लाइट जो स्टेट गवर्नमेंट कर रहा है वो शायद बाद में आएगा। ये हमने रेगुलर इंडिगो में टिकट बुक किया था और इनको टिकट भेजा था और लोग आए। जनरल। हाँ, क्योंकि मेरे पास special flight book करने का पावर नहीं है, वो स्टेट गवर्नमेंट के पास है। सर, दूसरे क्वेश्चन, कल आप लोगों के साथ मीटिंग है, 8 तारीख की मीटिंग। नहीं। शिवानी।